Arita njira ya kugacirithia ugitiri mwena wa Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia kuma na mucemanio wa ofisi-ini ya munini wa County Commissioner Patrick Mule. Mucemanio uria kurehete hamwe anene a maabitha a borithi, macibu na anini ao, atongoria a nyumba 10 gatagati ka anyitite miruhonge-ini rwa ugitiri mwena uyu. County Commissioner Patrick Mule akeria na andiki a mohoro thutha wa mucemanio uyu unyitaniri gatagati ka maabitha a borithi na kuruta wira na muoroto umwe wa kugacirithia ugitiri ni mamwe ma maundu maria megwikirirwo na njira ya mwanya. Chiefs on the ground na outpost commanders, kwa sababu ukikuja kwa sub-county level, so every team we work as a team, so we also want them now also to work as a team, yeah, so that now kazi inaweza kuwa rahisi, tuweze kupatia wananchi ile huduma inafaa upande wetu. Oho Muingi ni uretio kugana na maabitha a borithi riboti o ciothe cia wiki na iria magikorwo nacio kuona onao mari na itemi ria gutigirira ciiko ici itinahanika meroreire. Tunaambia wananchi wasianze kuona tu maybe kama kuna information very sensitive waangalia wanashiana nani. That's what we normally tunahimiza wananchi. Lakini aswa tunahimiza sana wapashe habari yoyote ya uhalifu. Mucemanio uyu ni utanyitwo kurehe ugaruruku hari bara iria kuretwo kuya kurana na ciiko cia wici na unyui na wendia wa dawa cia kurebia. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ithira wa Gicohi.